Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dilanjutkan nglajengaken khataman ingkang angka kalih ing samangke khatmil kutub utawi khataman kitab Aqidatul Awam dari santri putra putri Madrasah Diniyah Al-Ikhlas Dukuh Taman Sari. Kepada para peserta khataman kitab Aqidatul Awam dipersilakan untuk menyiapkan diri. Sekali lagi kepada santri putra putri Madrasah Diniyah atau Masjid Al-Ikhlas Dukuh Taman Sari untuk menyiapkan diri memasuki ke arena atau ke panggung. Peserta Khatmil Kutub Aqidatul Awam Rifka Apria Kasih, putri Bapak Ardi. Afifah Nur Suci Ramadhani, putri Bapak Riyono. Lina Utai Sufiah, putri Bapak Udibu Rumisih. Rahma Khairun Niza, putri Bapak Wajiono. Dita Nur Mahyanti, putri Bapak Paiman. Muhammad Arif Rahman, putra Bapak Jemati. Bapak Ibu peserta Khatmil Kutub Aqidatul Awam dari santri putra putri utasya siswi Masjid Al-Ikhlas atau Madrasah Diniyah Al-Ikhlas Dukuh Taman Sari. Waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulubihi fi daraini amin. Kitab Aqidatul Awam Atmu Syekh Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki. Abda'u bismillahirrahmanirrahim wa birrahimi daimi lisani. Alhamdulillahi qadimin awali al-akhiri baqi bila tahuli. Summa salatu wa salamu sarmada ala nabil khairi man qad wada. Wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabilati bil haqi bititlaqi. Wa ba'du falami wujudi masrifat min wajidi lillahi isri masrifat. Wa wallahu mawjudu qadimun baqi muhalifun lil haqi bititlaqi. Wa qaimun ani wa waidun wa ai qadirun muridun alimun bi kulli sai. Samiun basiru wa muntakalimu lahu sifatun sabqatun tatadimu. Wa qadratun iradatun samu basar hayatun ilmu kalamun istamar. Wallahu alam bisawab. Atosipun lafal punika nunin ye Asa Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki ngawinti kitab Aqidatul Awam kadhi nyebut asmanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala yen kang maha welas lan maha asih ingkang saestu paring kenikmatan dan pawanten putusipun. Monggo sedaya puji kangge Gusti Allah kang maha dingin, kang maha awal, kang maha akhir, kang maha kekal abadan saklawase. Salajengipun mugia salawat lan salam tetep tajuraken kaliyan Nabi kang paling mulya lan keluargane para sahabate lan para tiang-tiang ingkang derek wonten ing marginipun agami kanthi sak sae-saenipun. Lan salajengipun mangatosaken yakin bahwa Gusti Allah Subhanahu wa taala punika anggadhahi kalih dosa sifat wajib. Gusti Allah punika maujud, qadim, baqi lan bedani kalian malaikat secara mutlak muhlafatul lil hawadisi, maha soge, maha esa, maha
berkawes punapa kemawon. Maha mindanget, maha presa, maha ngendika mangko Gusti Allah Subhanahu wa taala salajengipun anggadhahi pitu sifat ingkang tersusun inggih punika kuasa mengendaki, mindanget, presa, gesang, anggadhahi ilmu lan ngendika. Wallahu a'lam bishawab. Kesimpulan dan penjelasan dari lafal tersebut adalah Syekh Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki memulai kitab Aqidatul Awam dengan menyebut nama Allah, Zat yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang yang senantiasa memberi kenikmatan tiada putusnya. Maka segala puji Allah yang Maha Dahulu, yang Maha Awal, yang Maha Akhir, yang Maha Tetap tanpa ada perubahan. Kemudian semoga salawat dan salam senantiasa tercurahkan pada Nabi sebaik-baiknya, orang yang mengesahkan Allah SWT dan keluarganya, para sahabatnya, dan para orang-orang yang mengikuti jalan agama secara benar, bukan orang-orang yang berbuat Artosipun lafal punika nuninji kanthi kanugrahan lanjut tingkah wicaksana Gusti Allah Subhanahu wa taala nggadi sawatunan nuninji wenang lakukan berkawis utawa ninggalaken berkawis lan Gusti Allah Subhanahu wa taala sampun ngutus para nabi ingkang anggadhahi sekawan sifat wajib inggih punika cerdas, jujur, amanah lan ugi dipercaya. Dan menang wonten hak rasul sifat manusia tanpa ngurangi derajatipun kadosene meriang melintu-lintunipun. Panjenengan sedaya dipunrasa saking perkawis dosa dening Gusti Allah Subhanahu wa taala kadosta para malaikat. Reksanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala sifatipun wajib akan para nabi langkung dipun utami akan demang para malaikat. Dan perlu dimantosi pilih sifat mustahil ulinji lawan saking sifat wajib mongko saged sifat katanan ingkang wajib. Menika rincian asma para rasul wonten salangkung wajib kangge setiap maula panjenengan sedaya nuninji Nabi Adam alaihissalam, Idris, Nuh, serta Salah, Ibrahim, Lut, Ismail lan Ishak. Maka Nabi Yakub, Yusuf lan Ayub lan selanjutipun Nabi Su'aib, Harun, Musa lan Ilyasa, Zulkifli, Dawud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa lan Nabi Muhammad SAW sebagai penutup. Mugia salawat lan salam tercurahkan jumateng Nabi salawasipun amin. Allahu a'lam bishawab. Kesimpulan dan penjelasan dari lafal tersebut adalah dengan karunia dan keadilannya Allah memiliki sifat boleh menang, yaitu boleh mengerjakan sesuatu atau meninggalkannya. Dan Allah telah mengutus para nabi yang memiliki 4 sifat yang wajib, yaitu cerdas, jujur, menyampaikan risalah dan dipercaya. Dan boleh di dalam hak Rasul dari sifat manusia tanpa mengurangi derajatnya seperti halnya sakit dan lain-lain. Mereka mendapat penjagaan dari perbuatan dosa oleh Allah SWT seperti para malaikat seluruhnya. Penjagaan itu wajib akan para nabi lebih utama dari para malaikat. Dan sifat mustahil adalah lawan dari sifat yang wajib, maka 50 sifat itu sebagai ketentuan yang wajib.
Adapun rincian nama para rasul ada 25, itu wajib diketahui bagi setiap mualaf. Mereka adalah Nabi Adam, Idris, Nuh, serta Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, dan Ishak. Demikian pula Yakub, Yusuf, dan Ayub, dan selanjutnya Su'aib, Harun, Musa, dan Ilyasa, Zulkifli, Daud, Sulaiman yang diikuti Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, dan Nabi Muhammad SAW sebagai penutup. Maka tinggalkanlah jalan yang menyimpang dari kebenaran. Semoga salawat dan salam terkumpulkan pada mereka dan keluarga mereka sepanjang masa. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musanifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Kitab Aqidatul Awam Nadmu Syekh Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki wal Malakul Ladzi bila abi wa'u. Tada arba'atun min kutubin tafsiluha Tauratu Musabil Huda Tanjiluha Zaburu Dawuda wa Injilu ala Isa wa Furqanu ala Irmala wa Suhufu Halili wal Kalimi Fiha kalamul hakamil alimi wa kullu ma'ata bihi rasuluh Fakuhut lazimu wal qabulu Imanu nabi yaumi akhirin wajab wa kulli makana bihi minal wajab Khatimatun fi dzikri bagi wajibi Mimma ala bukalafin min wajibi Nabiyuna Muhammadun kat ursila lil alamina rahmatan wa budila. Allahu a'lam bishawab. Artasifun lafal punika nuninji sedaya para malaikat punika tetap tanpa bapa lan ibu boten dahar lan boten ngunjuk serta turu. Secara terperinci panjenenganipun sedaya wonten sedasa nuninji Jibril, Mikael, Israfil, lan Ijrail, Munkar, Nakir, lan Rokib, lan ugi Atid, Malik, lan Ridwan. Salanjutipun sekawan saking kitab-kitab suci Allah Subhanahu wa taala secara terperinci inggih punika Taurat kagem Nabi Musa alaihi salam kanthi petunjuk, Zabur kagem Nabi Daud alaihi salam lan Injil kagem Nabi Isa lan Al-Qur'an kagem sebaik Allah lan lembaran-lembaran suci ingkang diturunkan kagem Al-Khalil Nabi Ibrahim alaihi salam dan Al-Kalim Nabi Musa alaihi salam mengandung perkataan ingkang maha wicaksana lan maha waruhi lan sedaya perkawis ingkang disampaikan dening Rasulullah mengko kita wajib pasrah lan nerima. Mengko salajengipun sakawan menanan kita datang hari akhir hukumipun wajib. Kewajiban kagem mualaf. Karantan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun diutus dipun kagem sedaya alam sebagai rahmat lan keutamaan datang beliau melebihi punapa ingkang dipun paringaken datang sedaya utusan sebelum beliau. Wallahu a'lam bishawab. Kesimpulan dan penjelasan dari lafaz tersebut adalah semua para malaikat itu tetap tanpa bapa dan ibu, tidak makan dan tidak minum serta tidak tidur. Secara terperinci mereka ada 10, yaitu Jibril, Mikail, Israfil dan Ijrail, Munkar, Nakir dan Rokib, demikian pula Atid, Malik dan Ridwan. Selanjutnya 4 dari kitab-kitab suci Allah secara terperinci adalah Taurat bagi Nabi Musa diturunkan dengan membawa petunjuk, Zabur bagi Nabi Daud dan Injil bagi Nabi Isa, dan Al-Quran bagi sebaik-baik kaum Nabi Muhammad SAW. Dan lembaran-lembaran suci yang diturunkan untuk Al-Khalil Nabi Ibrahim dan Al-Kalim Nabi Musa mengandung perkataan yang maha bijaksana dan maha mengetahui. Dan segala apa-apa yang disampaikan Allah Rasulullah maka kita wajib pasrah dan menerimanya. Maka selanjutnya keimanan kita kepada hari akhir hukumnya wajib. Dan segala perkara yang dahsyat pada hari akhir sebagai penutup untuk menerangkan ketetapan yang wajib dari hal yang menjadi kewajiban bagi mukallaf. Karena Nabi kita Muhammad SAW telah diutus
untuk seluruh alam sebagai rahmat dan keutamaan kepada beliau melebihi semua apa yang diberikan kepada utusan sebelum beliau. Wallahu a'lam bishawab. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Kitab Makidatul Ngawamin Musa Ahmad al-Marzuki al-Maliki Abu Abdullahi Abdul Muttalib wa Hasimu Abdul Manafin Yantasib wa Ummu Aminatu Zuhriyah Ardongatu Halimatu Sadiyah Maulidu bima katal Aminah wafatuha bi Thaibatal Madinah atama qoblal wahi arba'ina wa ngumruhu qad jawaza sitina wa sab'atu auladu faminhumu salah satu minat dukurutu faminhumu Fasimna Abdullahi wa watayibu wa tahiru bidainiya yulaqabu atahu Ibrahimu min Surya fa umaru Mariyatul Kiptiyah wa khairu Ibrahimu min Khadijah hum sitatun fahud bihim walija wa arba'u minal inasi tutkaru Ridwanu Rabilil Jamini yutkaru Fatimatu Zahra ubalu hangali wabnahuma sibtani fatluhum jali Fazainabu wa ba'daha Ruqayyah wa Ummu Kulsumin zakat Raqdiyah wallahu a'lam bishawab. Kira punya foto nih kayak jenis tipe dulu. Artosipun lafal punika nunince Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggadari rama ingkang asma Abdullah putra Abdul Muthalib. Lanes beliau tersambung datang Hasim putra Abdul Manaf. Lan ibunipun asma Aminah Ajuria lan ingkang menyusui beliau nunince Halimah Sadiyah. Lahir wonten Mekah ingkang aman lan wafatipun wonten ing Thayyibah Madinah. Sederengipun tumurun wahyu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun jangkep umur kawan 2 tahun lan yuswa beliau 10 tahun lebih. Salajengipun pitu putra lan putri beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 3 putra-putra beliau nunince Qasim lan Abdullah ingkang bergelar At-Thayyib lan At-Tahir lan putra ingkang angka 3 nunince Ibrahim ing asma ibunipun inggih punika Maria Al-Qibtiyah. Selain Ibrahim ibu putra lan putri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berasal saking Khadijah. Wonten 6 putra lan putri lan sekawan putri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih punika Fatimah Az-Zahra ingkang bersuamikan Ali bin Abi Thalib. Lan kakali putra panjenenganipun nunince Hasan lan Husain. Inggih punika cucu Nabi ingkang sampun jelas keutamanipun. Salajengipun Zainab, Ruqayyah lan Ummu Kulsum ingkang suci lagi diridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Kayak kan ngomong mic bae kan kalau stand ngomong mic bae kalau ora sanggup stand. Mic ono bae kayak dua siji kon nyekel. Kon nyekel bae. Wis iki jo. Nama Ibrahim ibunya Ibrahim bernama Maria Al-Qibtiyah. Selain Ibrahim, ibu putra putri Nabi Muhammad berasal dari Khadijah. Mereka ada 6 orang selain Ibrahim dan 4 orang anak perempuan Nabi Muhammad SAW ialah Fatimah Az-Zahra yang bersuamikan Ali bin Abi Thalib dan kedua putra mereka Hasan dan Husain adalah cucu Nabi yang jelas utamanya. Kemudian Zainab dan selanjutnya Ruqayyah, Ummu Kulsum yang suci laki diridhoi Allah Subhanahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Kitab Makidatul Ngawamin Musa Ahmad al-Marzuki al-Maliki. Ngandis Nines Fatimah Fatimah Mustafa Wiyanafa Tarun Nabi al-Mutafa. Ngaisatun Hafsatun Sauda Safiyatun Maimunatun Maramlah. Hindu wa Zainabu kada juwaria lil mu'mina ummatun martiyah. Hamzatun Abu Basukada Muhammadu Safinatu Tidak. Maka belajar Nabi Isra memang kata layla likutsra. Kepada Isra ingul surama hatar an Nabi Arab kalama. Min gua ikan kiwan hisrat. Faktarat ngalah yom sambahom sinakurat. Kebala kulma bil Isra'i wa fardihum hatim bilam tirai. Kot
wasituku bitasdiqilahu wa bil mu'jizku wa falahu. Wallahu a'lam bishawab. Artosipun lafal punika nuninci saking sedaya garwanipun Nabi ingkang dipun tilak sabatinipun wafatipun sedaya keluarga sampun dipun suweni milih surga tuhan dunya mangka sepakan milih sebagai panutan. Sedaya garwa nunji Aisyah, Hafsah lan Saudah, Safiyah, Maimunah lan Ramlah, Hindun lan Zainab kitabullah juwaria. Bahkan sedaya kaum mukminin sedaya garwanipun nuninci ibu-ibu ingkang diridhoi dening Allah Taala. Salajengipun namca nuninci paman Nabi demikian pula Abbas lan bibi Nabi engkang punika Sofia engkang mituhu dhateng cecakipun Nabi Muhammad. Lan saderengipun Nabi Isra ke Madinah wonten peristiwa Isra saking Mekah malam hari nuju dhateng Baitul Maqdis. Setelah Isra lalu Misra utawi minggat sehingga Nabi mirsani Gusti engkang berkata-kata tanpa bentuk lan ruang. Wonten ing peristiwa dititipaken perintah wajib datang Nabi Muhammad lan utamipun hasil saking peristiwa salat dan salawat sinten sindalu engkang sederengipun zakat fitri sinten sindalu. Sahabatipun Nabi menyampaikan datang umatipun hasil saking peristiwa Isra lan Mi'raj tersebut engkang punika kewajiban salat 5 waktu dalam 1 hari 1 malam tanpa wontenipun keraguan lan paksaan. Hal punika langsung dipun sesani datang sahabat beliau Abu Bakar As-Siddiq lan disusul oleh sahabat-sahabat lintunipun. Wallahu a'lam bishawab. Kesimpulan dan penjelasan dari lafal tersebut adalah dari semua istri yang ditinggalkan setelah wafatnya, mereka semua telah diminta memilih surga atau dunia. Maka mereka memilih Nabi sebagai panutan. Mereka adalah Aisyah, Hafsah, Saudah, Safiyah, Maimunah, Ramlah, Hindun dan Zainab. Begitu pula Juwaria. Bagi kaum mukminin mereka menjadi ibu-ibu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya Hamzah adalah paman Nabi, demikian pula Abbas dan bibi Nabi adalah Sofia yang mengikuti jejak Nabi Muhammad SAW. Nabi hijrah ke Madinah, terjadi peristiwa Isra dari Mekah pada malam hari menuju Baitul Maqdis. Setelah Isra lalu Mi'raj atau naik ke atas sehingga Nabi melihat Tuhan yang berkata-kata tanpa bentuk dan ruang. Disinilah dititipkan perintah wajib kepada Nabi dan umatnya salat 5 waktu yang sebelumnya 50 waktu. Setelah itu Nabi menyampaikan kepada umat hasil peristiwa Isra dan Mi'raj tersebut, yaitu kewajiban salat 5 waktu dalam 1 hari 1 malam tanpa keraguan dan paksaan. Hal itu langsung dibenarkan oleh sahabat beliau Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dan disusul oleh sahabat-sahabat yang lain. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulu fid dharaini amin. Kitab Aqidatul Ngawam dan Musa Ahmad Al-Masuki Al-Maliki. Wa hadihi Aqidatul Mutasara walil misalatu mayasara. Nadimu tilka Ahmadul Masuki man yatami lisadikal masuki. Walhamdulillahi wa salama ala nabiyil qadang lama. Wal ali wa sabi wa kulli musidi wa kulli man tadi. Wa asal kalima ila sama wa nafa kulli man bihi qad istahal. Abiyatu wa yamazu bi hadil jumali tari wal lihar yudimali. Sama doa Aqidatul Ngawam min wajibi fit dini kulami. Wallahu a'lam bishawab. Artosipun lafal punika nuninci mekaten keterangan akidah secara ringkas kagem tiang awam ingkang gampilan gampang. Ingkang dipun adhemaken dening Syekh Ahmad Al-Marzuki, ulama ingkang bernisbat dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan sedaya puji dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, pangeran semesta alam jagat raya punika, serta salawat lan salam tercurahkan dhateng Nabi Muhammad, Nabi saenipun utusan dhateng keluarga lan sahabat serta tiyang ingkang paring petunjuk lan ingkang mengikuti petunjuk. Lan kita nyuwun dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Pemurah atas sedaya keikhlasan lan derajat ingkang tansah paring manfaat dhateng saben-saben tiyang ingkang berpegang teguh dhateng Al-Qidah Ahlussunnah wal Jamaah. Jumlah atom 57 bait kanthi hitungan abjad tahun 1258 Hijriah ingkang musane paring denger Aqidatul Awam keterangan ingkang wajib dingerteni wonten ing salebeti urusan agami kanthi sempurna. Wallahu a'lam bishawab. Simpulan dan penjelasan dari lafal tersebut
adalah demikianlah keterangan akidah ringkas bagi orang-orang awam yang buta dan gampang yang dinadokan oleh Syekh Ahmad Al-Masuki, seorang yang berisbat kepada Nabi Muhammad SAW. Dan segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan semesta alam, serta sholawat dan salam tercurahkan kepada Nabi sebaik-baik utusan, kepada keluarga dan sahabat, serta orang yang memberi petunjuk dan orang yang mengikuti petunjuk. Dan kami memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Pemurah atas semua keikhlasan dan pemberi manfaat bagi setiap orang yang berpegang teguh pada akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Jumlah nadam 57 bait tangan dihitungan abjad tahun 1258 Hijriah yang sengaja dinamakan Aqidatul Awam. Keterangannya wajib diketahui dalam urusan agama dengan sempurna. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian man ana turun dari mimbar panggung dengan iringan man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum